Ze maincóre ki hásorot goré, ítar hásot yíane, íte maincóre túra mura, túra mura tokolif di faribó de sóiyi. Kintu ahér hál lastottú zaiyóre íte ítar hásot loiyóre hálak ói zaibói. Añárar zomanar mazé asé de endilla ekkán cis. Ziyán fottí zonottú asé, fottí zonor górot de dahá zar, fottí zonottún cis yían zargói de dahá no zar. Étolla bóliyóre topik ibár uore video ibá bana zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá uggwá endilla video, zibá soódde óile video ibá saiyóre, fúniyóre, video ibáttu endilla ekkán elóm cíki faribá, ze elóm mane tuáñr zindigiré bodolar mazé modot goríbo. Fura táite ek zomanar mazé uggwá bakcá accíl, uggwá cíyal accíl, endilla kisimor kissá noó, ziyán añáráttu ohón lage de, endilla zorurot óiye de, endilla añárár somajor mazé soler de, endilla ekkán cisor babote ekkán kissá. Aiyó, añára kisságan cúru gorí. Guzori giyé de zomanar mazé ekkán decór mazé uggwá endilla januar neille, ze januar gúare maincé deké dóile manúic ókkol mori zagói, fere sar fúañti fúañti hálak ói zagói. Endilla óite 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 beci manúic ókkol zehón hálak ói zargói, manúic ókkole ei dec yíanor bacár hañsé ekkán dorhás goijjé, "Bacá sáb, bacá sáb, endilla uggwá januar neille zibáre maincé deké dóile hálak ói zargói. Tóile yá ki gorá zaibo?" En hoiyé mottor bacá dile ekkán hóuf óiye. Bacáye uziroré hoódde, "Yá hibáre keén gorá zaibo?" Tói bacáre uzire mocuwara dedde, "Tóile tuñí añálla ekkán bodda gari toiyar goró." En hoiyé mottor bacáye toratori híballa bodda ekkán gari toiyar goijjé. Hoódde, "Gari yíanor mazé," hoódde, "añálla ekkán bodda aina do." Yar bade bacáye uziror hotá mutabek uzirolla ódode aina yó bondobos goijjé. Aina bondobos gorí baade tará hóbor saiyé, ehón ei januar íba hon zagar mazé de yían hóbor sai baade zaga yíanor mazé ki gari yían loi. Gari yían loi zai baade, zettót mazé niki ei januar íbar muúntu foijjé, ítara garire firai baade ainare íbar mukór uzu diya baiye. Zettót mazé niki ainare íbar mukór uzu diya baiye, ei januar íba ki óiye, hálak ói giyé. Bacáye hóbor yían fúinne, bacáye hóbor yían fúni beci kúci óiye. Uziroré, "Tui endilla behétor ekkán ham gorí faijjós," hoói. Zendilla bacáttun kúci zahér gorá forer, héndilla kúcire zahér goijjé uziror sáñte. Tói yá bacáye fusár gorédde, "Keéngorí tor demakor mazé ei aidiya yían aiccé? Ei januar íbare maincé sailé mori zagói. Tui yá íbare daháiyore keéngorí mari félai faijjós? Ze januarore maincé deki mori zagói, januar híbaye híbare deki ki ói giyé, mori giyé gói." Tói kissá yíanottú hoitó saádde, ze maincóre ki hásorot goré, ítar hásot yíane, íte maincóre túra mura, túra mura tokolif di faribó de sóiyi. Kintu ahér hál lastottú zaiyóre íte ítar hásot loiyóre hálak ói zaibói. Tóile hotá yían hámica monot raikkó, hoónor moksód óilde, ze báiyain ókkol aijjó foijjonto ebbáiyalla ebbáiye hásot gorédde asé, hásottán félai dógoi. Kiyólla hoilé lastottú zaiyóre tuáñr hásote tuáñre ki goríbo? Hálak gorí dibo. Zendilla niki ei nomudar januar íba hálak ói giyé de, íbare honó uggwá maincé zaiyóre maijjé de no. Íbare uggwá thulki mara no foré, íbare bari mara no foré, íbare uggwá guli loiyóre cút gorá no foré. Keén gorá foijjé? Ainar mazé íbare daháiye mottor ki ói giyé? Íba hálak ói giyé. Tóile yá yó mor adoror Rohingya báiyain ókkol zedún asó, bóinain ókkol zedún asó, tuáñra dilor bútore zibá hásot uggwá asé, ezzonolla ezzonolla hásot uggwá asé, hásot íbare faille tuáñra dilor bútottún dúi félai faro no. Zibá zibá acá gorí gom laiggé de óile ekkán bála comment goríba, ar endilla next video mazé añí ar ekkán ki goijjum hoódde yían olla tuáñra añáre message diba, cóñço mikká ekkán icára goríba. Tóile añí íbar uore tuáñralla mehénot goríyore endilla arekkán wakiya loiyóre aibálla kúci goijjum. Hé dúr bái, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hásot goríba, tuáñra kintu moriba. Hásot goríba, tuáñra tuñí hálak goríba. Tóile hásot zodi goró de óile, gunare hál óibo, nizor lá óibo de, utaralla no óibo.